Дама з гарнастаем Леанарда да Вінчы, дзяўчына з жамчужнай завушніцай Яна Вермеера, навальніца П'ера Агюста Кот. Гэтыя працы да яшчэ дзесяткі іншых быццам дакладныя копіі, зробленыя таленавітым мастаком. І толькі пільна прыгледзеўшыся да чарговай карціны, разумееш, яны не намаляваны маслянымі фарбамі, акварэллю альбо тушу, а вышытыя крыжыкам, а некаторыя бісерам. У ролі творцы жанчына на пенсіі, майстрыха Зоя Шчолкава. Когда я ушла на пенсию, а на пенсию я ушла не в 55, а где-то за 60. Получилось такое, что я не знала, куда себя деть. Где-то была выставка, по-моему, в клубе железнодорожников. Я пошла, посмотрела, мне это так понравилось, я заболела, заболела, узнала, нашла эту автора, этого, кто рукодельница. Она мне сказала, что она приобрела это где-то через Украину. Очень трудно было, но я снабженец, я везде ходы-выходы знаю. Я нашла этого человека у нас в Беларуси, который с Украины привозил эти работы. И вот так вот началось. Вот эту работу сделала, потом вот те вот три китайские, вернее, шесть штук китайских наборов, вот все шесть одинаковых, видите, наверное. Вот и отсюда пошло, пошло. Тонкае пачуццё прыгожага дазволіла Зоі Зейнолаўне ператварыць сваю кватэру ў сапраўдную галерэю. У кожным пакоі карціны, якімі можна любавацца і здзіўляцца. На адну працу, у залежнасці ад складанасці выканання, жанчына затрачвае ад 2 дзён і да 5 месяцаў. Вот одна из последних моих работ «Бархатный вечер». Эта работа мне очень нравится. Положу, смотрю, нравится — делаю. Вот эта работа очень интересная, я считаю, «Домик в лесу». Ну, а вот эти маленькие работы, вот то, что это я делаю уже в перерыве между большими работами. Я называю их отдыхалочки. У калекцыі таленавітай маладзечанкі не толькі мастацкія работы, яшчэ пенсіянерка вышывае іконы бісерам. Працуе Зоя Зейнолаўна не на продаж, а для душы і каб дарыць людзям радасць у прамым і пераносным сэнсе. Яе работы ўпрыгожваюць кватэры і дамы родных, сяброў і знаёмых. Ніткі становяцца чароўнымі ў руках майстрыхі. За 10 гадоў яна так прызвычаілася да гэтага занятка, што без вышыўкі стала цяжка ўявіць сваё жыццё. Вышиваю практически каждый день. Муж смеется. Я так говорю: если я не вышивала сегодня, день у меня потерян. Он смеется. Что, потерян день? Если я на даче была и там, допустим, приду уставшая, конечно, тогда не вышиваю. А он: ну что, у тебя день потерян? Я говорю: потерян. Працы жанчына шукае ў спецыяльных каталогах. Там можна пабачыць розныя стылі і натхніцца выявамі. Скончыўшы работу, канчатковага выніка не ўбачыць, дзеліцца з намі Зоя. Калі тканіна высцірана, адпрасавана і да яе падабрана рамка, толькі тады карціну можна ацаніць. Все мои работы, какие я выполняла, я считаю, что это мои подружки. Когда я вышиваю, я всегда с ними разговариваю. Они и радость, и бывают и неприятности, все, я делюсь с ними. Я считаю, что это мое наследие. Я считаю, что эти работы останутся после меня, может быть, раздадут знакомым, людям. Вот так. У гэтых карцінах душою творчасць знітаваная. Паглядзець на іх да Зоі Зейнолаўны як на выставу часцяком завітваюць госці. Хутка галерэя папоўніцца яшчэ адной працай. У планах вышыць вялікае палатно пад назвай «Вадаспад». Алеся Ушакова, Аляксандр Еўскі, МКТБ.